Kopi hitam satu. Iya, beres. Bentar ya. Mas Pur, dulu waktu kecil cita-citanya jadi tentara ya? Iya. Emang ngapa? Pasti gagal tes fisik kan? Nggak apa-apa Mas Pur, biarpun gagal. Paling gagal, situ kan bisa pakai kaosnya. Sini Mas. Ya, betul Mas. Ya. Kok cuma 20.000? Bukannya 20.000 dealnya tadi Mas. Tadi dealnya 25.000. Kurangnya juga cuma sedikit, 5.000 doang. Mas, biarpun cuma kurang 5.000 doang, tapi itu nafkah saya Mas. Bentar lo. Susah lagi. Nih, 1, 2, 3, 4, 5. 5.000. Ini nggak ada uang kertas saja. Aduh, mau nggak Mas? Udah, makasih ya. Mak, ngapain sih kursi-kursinya dibersihin sekarang? Karena mau nyambut bulan suci Ramadan, pengen semuanya tuh dalam keadaan bersih, baik lahir maupun batin. Yang lahir yang mana, Mak? Ya ini semua, badan, baju, ya rumah juga. Kalau yang batin, Mak? Udah ah, lu nanya mulu. Mendingan ke belakang, ambil air seember, koran bekas di dapur, sama semprotan air. Ya, Mak. Lihat-lihat dulu ya, Dah. Boleh, Mas. Mau yang mana, Mas? Ada Ruber, ada Glow in the Dark, ada Super Wheat. Ah, yang hitam ini, Black Glow in the Dark, cocok, Mas. Bob, mau kemana lu? Warung Padang, Kong, beli nasi bungkus. Kebetulan. Kong mau nitip? Nih, beliin gua nasi pakai rendang ya. Kalau nggak ada rendang mau diganti apa, Kong? Kudu rendang. Ah, gimana sih? Gua hari ini pengen makan rendang. Ya udah deh, gue jalan dulu ya. Iya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Murot. Ya, Rat. Di rumah. Nungguin cucu gua beli nasi Padang. Ya elah, lu ngomong aja sekarang. Penting. Yang ini berapa, Dah? Pasnya 70, Mas. 50 nggak dapat. Itu udah saya kasih harga modal, Mas. Mbak Laras. Bobi, mau kemana? Mau makan siang ke warung Padang. Makan bareng yuk. Lapar sih, tapi malas ke warungnya. Ya udah, kalau gitu nitip sama aku aja. Nanti aku yang beliin. Mau? Gak ngerepotin? Enggak kok. Oh, ya udah. Ini uangnya. Lauknya telur dadar aja ya. Jangan yang lain. Iya, aku nggak bakal lupa. Telur aja. Pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Im. Ada kabar penting apaan sih, Rod? Gue jadi penasaran. Tadi gue lewat depan rumahnya si Mae. Terus? Si Mae lagi beres-beres. Kelihatannya repot. Bah, gue kirain apaan? Itu mah kagak penting, Rod. Penting. Maksud gua, si Mae lagi beres-beres, lu bantuin ke sana biar si Mae terkesan. Masa lu kagak ngerti? Bener juga lo. Ayo dah, kita ke sana. Bantuin si Mai bersih-bersih rumahnya. Ajak Odi sekalian, biar seru. Ayo dah. Ayo. Tis, si Pur kemana ya? Kok dari tadi kagak kelihatan warna kulitnya? Tadi sih katanya ke Blok M, Jak, ngantar penumpang. Jak, Tis, bentaran ya. Lama juga nggak apa-apa, Mas Pur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulu-ulu mau pada kemana nih tuh, Beh, Ji? Ikut gua, Nyok. Kemana mancing? Kagak. Ke rumah si Mae, bantuin dia beres-beres rumah. Oh, sebentar atuh ya. Ambil jaket dulu. Ya. Kopi hitam satu. Iya, beres. Bentar ya. Mas Pur, dulu waktu kecil cita-citanya jadi tentara ya? Iya, emang ngapa? Pasti gagal tes fisik kan? Nggak apa-apa Mas Pur, biarpun gagal, paling kagak situ kan bisa pakai kaosnya. Aduh, Bobi maaf. Nggak apa-apa. Oh iya, ini nasinya. Oh. Sama kembaliannya. Oh, makasih. Iya, sama-sama. Loh, kok malah bengong, Bobi? Itu apa? Oh, selamat makan. Aku pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Iyo, Yanti. Emak hari ini bikin kue nggak, Mak? Aduh, iya. Mak lupa ngabarin lo berdua. Emak sama Potati lagi beres-beres rumah ya? Iya, Teh Iyo. Kata emak mau nyambut bulan puasa, semuanya harus bersih. Ya udah, kita bantu beres-beres aja yuk, Teh Iyo. Kagak usah. Emak sama Tati berdua aja udah cukup. Gak apa-apa, Mak. Ya udah deh, bantu bersihin langit-langit aja ya. Sama dinding, banyak sarang laba-laba. Tuh, sapu panjangnya di belakang. Ya, Mak. Man, lo kenapa sih dari tadi kayak cacing kepanasan? Si Tini hari ini ulang tahun, Det. Kenapa sih itu pusing? Kasih aja ucapan selamat atau kasih kado. Ya nggak, Det? Kalau ngasih ucapan selamatnya udah tadi malam, Bro. Cuma gue bingung mau ngasih kado apaan. Lo kasih aja kado yang murah, tapi berkesan. Kalau kado yang murah tapi berkesan, contohnya apaan, Det? Apaan ya? Tat. Mendingan lo bersihin kaca jendela dah. Kok Tati, Mak? Biasanya kan Bang Ojak. Jangan. Ojak biar ngojek aja biar dapet duit. Bersihin jendela aja kan lo juga bisa. Udah sono Gi, ambil koran bekas sama semprotan air di dapur. Emak mau ngebungkus apaan? Kok ambil koran juga? Bukan buat ngebungkus, Tati. Tapi buat bersihin jendela. Caranya lo semprot dulu pakai air, abis itu lo lap pakai koran yang udah diremuk-remuk. Pasti lebih kinclong hasilnya. Oh, seperti itu. Bro, Det, gimana kalau gue ngasih kado coklat buat si Tini? Man, kalau coklat itu bukan yang suka cuma anak-anak. Salah lo, Bro. Perempuan dewasa juga suka dikasih coklat. Oh. Gue titip gerobak bentar ya. Mau kemana lo? Gue mau ke minimarket, mau beli coklat. Man, kalau lo ada duit lebih, beliin gue ya. Saya juga ya, Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Be, Pak Haji, Pak Odi. Pada mau kemana nih? Gue mau ke sini, Mai. Bantu beres-beres. Makasih, Be. Kagak usah. Udah ada saya, Tati, Neng Iyo sama ya.